Kama kawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka, beki namba ina mũongonĩ ngalĩkonĩ ya studio. Na twenda kwasya, kĩndũ kya mbee nĩ congratulations na kongole kwa timu witũ wa Harambee Stars. Nĩ kwĩtha nĩmaminie ũkwata ũthei wa kũlika nthĩnĩ wa quarter finals mathaũnĩ ma CHAN ala maendee ĩlembetanĩ ya Africa. Ndikana kana nthĩ ya Kenya, nthĩ ya Uganda na nthĩ ya Tanzania yo maendee na kwalany'a mathaũ aya. Na timu witũ wa Harambee Stars nĩ ũnaĩ nthĩnĩ wa ĩla ikundi twasya group of death, kana ĩndĩ ikundi ĩndĩ yĩna timu mbũmũ mũno, timu wa Morocco, timu wa Zambia, timu wa Kenya na DR Congo. Na nthĩnĩ wa ikundi yu timu wa nthĩ ya Kenya, Harambee Stars maandĩkĩthya maũsũngĩo maseo vyũ mbee wa ũndũ aingĩ maitũ ta Kenya matinekwatasya kana ĩndĩ timu witũ wa Harambee Stars mekwĩka ũu. Kũu nĩ kĩndũ kya mbee nenda kũmende congratulations na ĩndĩ kongole kwa ala methĩĩtwe mayĩka nesa vyũ ĩndĩ kwa ũthuthya imwana sitũ sya Harambee Stars. Kya mbee kwa President William Ruto, ndikana kana ĩndĩ nĩwĩthĩĩtwe ĩndĩ imanenga ĩndĩ o ilovia, mĩthĩnzĩo ilovia, na mũthenya wa ĩyo twona ĩndĩ kĩla mũthaũki ayuma kĩwanzanĩ na kĩmanza kya silingi milioni 3, nĩkwĩtha ĩndĩ President William Ruto aumĩtye 2.5 million kwongela ĩndĩ ila 500,000 nĩ mwene nĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Amolo Odinga. Na kya mbee ndiamba ũkathĩa mashabiki maitũ ma ĩthaũ ya soka wa nthĩ ya Kenya kumana kwĩthwa ĩndĩ nĩmanatĩĩe mĩtalatala ĩla ĩneekĩiwe nĩ nzama ya mũvĩla wa maũvoo nthĩ ya Kenya, FKF, na maĩkĩĩthya kana nĩmaatĩĩa ĩ mĩao ĩla ĩndĩ yĩkĩĩtwe nĩ nzama ya CAF ĩla yũngamĩa mathaũ ĩlembetanĩ ya Africa. Kũu ĩndĩ kĩla tũkwĩka yu nĩ kũendeea na ũshambĩkĩa timu itũ ya nthĩ ya Kenya na kũmaintain that discipline katĩkatĩ wa mathaũ ala mekĩtwe maithaũkĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Ndikana kana ĩndĩ timu wa nthĩ ya Kenya wa Harambee Stars makathaũka wa katano ũyũ na timu wa nthĩ ya Madagascar nthĩnĩ wa ĩthaũ ya quarter finals nĩ kĩwanzanĩ kya Kasarani va mũsyĩnĩ wa Ilovi. Atũi maitũ Tanzania makaetha maikomana na timu wa nthĩ ya Morocco, ala ĩndĩ tũnamasindie 1-0 twĩ 10 man. Kũu ĩndĩ mambe kwĩw'a tũneewie nthĩnĩ wa ĩthaũ ya quarter finals. All the best timu itũ Harambee Stars nthĩnĩ wa mathaũ asu ma CHAN. Mboya sitũ ithyĩ ta mashabiki nĩ kĩkombe kĩĩ kya CHAN kĩtiwe vaa nthĩ itũ ya Kenya, kĩtiwe vaa nthĩ ya Kenya. Nĩkĩtha ĩndĩ yĩĩ nĩyo ĩvinda ya mbee kĩkombe kĩĩ kĩthaũkĩwa nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Africa mĩlono wa sua, lilikana kana yĩtwa Pamoja CHAN, nĩketha mathaũ methaũkĩwa vaa nthĩ ya Kenya, nthĩ ya Tanzania na nthĩ ya Uganda. Lilikana kana mashabiki taendeea na kwĩthĩa na mĩtuo ĩsu kana mĩtalatala tũendee na ũmĩatĩĩa ya mathaũ ma CHAN. Lilikana kana fines ila syĩthĩĩtwe iyumwa nĩ CAF kwa nzama ya FKF yĩthĩwa na nthĩnĩ wa ĩthaũ yitũ na mũthenyanĩ wa ĩyo na timu wa nthĩ ya Zambia. Lilikana kana mashabiki ala mananenganĩtwe mashabiki 27,000. Kũu tũendee na kwĩthĩa na mĩao kana tũendee na kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yĩkĩĩtwe. CAF nĩtonya ũtwĩw'ĩa tei na mathaũ ala mekĩtwe maithaũkĩwa vaa nthĩ ya Kenya, mathaũ ma quarter finals, nthĩnĩ wa finals. No wone twaruhusu, lilikana kana kĩwanza kya Kasarani kĩna uwezo wa ũkua mashabiki 48,000. Kũu ĩndĩ no ũseo tũendee na kũatĩĩa ĩ mĩao. Lilikana kana bado twaendeea na kwĩthĩa tũyĩatĩĩa mĩtalatala ĩsu, mathaũ ma AFCON makaalanĩlw'a ĩlembetanĩ ya Africa mĩlono wa sua. Nthĩ ya Kenya, nthĩ ya Tanzania na nthĩ ya Uganda nĩmo makalany'a mathaũ asu 2027. Kũu ĩndĩ twaendeea na kwĩthĩa na mĩtalatala ĩsu, twaendeea na kũatĩĩa mĩao ĩsu. Kĩu nĩkĩo tũnenga ĩndĩ mbonga points. Wĩsĩ kĩtha ĩndĩ mwanya ũsu ĩndĩ tũinavenwa, kũu ĩndĩ twaendeea na kũatĩĩa mĩao ĩsu. Kĩla kĩngĩ lilikana kana World Cup nĩyũkĩte. Kũu ĩndĩ tũendee na kwoneka ĩndĩ nthĩ itũ ya Kenya ĩatĩĩa mĩao ya mathaũ na kĩla kyaĩlĩte kĩendee na kwĩka, na bado kĩu kĩitetheesya anake maitũ ala meũthokea timu Harambee Stars makwata ilavu mbingĩ kana ilavu sya nza ĩndĩ yambĩĩo mathooa, na ĩndĩ tũyĩendeea na kwĩtha na talents mbingĩ ila siũthaũkĩa nthĩ sya nza. Lilikana kana talents pays. Kũu tũendee na kũea inengo sitũ na tũyĩendeea kwĩka kĩla kyaĩlĩte. Adieni wanzani kama kawa.